Nos a bin ta trahando riba e parkeo ultimo temponan aki. E proyecto a cuminsa mas o menos 2 luna pasa. Manera bo tuma nota, e ta bayendo basta, basta leu cu e proyecto. Den esaki nos ta bezig ta ampliando e espacio, pasobra local cu nos a wak ta cu vooral ora tin vuelo grandi, e espacio ta mucho chikito. Dus nos a haci eigenlijk dos cos. Pa cuminsa, nos a traha un lugar di parkeo pa empleado, pasobra nos como empleado di bia tabata para hunto cu e clientenan. Awor cu nos a bay para na un localidad apart, ta pone ya caba cu nos ta crea asina 30 espacio adicional den e parti di parkeo. Anto riba esey, nos a bezig ta ampliando tambe, dus trahando 28 locacion, dus parking spots mas, cu tambe ta haci cu e espacio pa cliente ta bira hopi mas tanto ori. Dus tur esey ta locual cu nos ta bezig cu den e proyecto. Dus en manera por mira, e proyecto ta ganando hopi bon. Locual nos haci ta nos ta entrega dos proyecto den otro. Aparte di ta bezig cu e parti di parkeo, cu nos ta ampliando esey, creando mas espacio, nos a dicidi tambe di una bes cu nos ta bezig cu construccion, laga nos traha mesora e fundeshi pa e solar panel. Antes a pone cu e proyecto dura un tiki mas largo cu nos a premira, pero awor aki denter di un par di siman e proyecto lo bay wordo concretisa, dus completamente caba. Anto si pa mi bin bek e parti di solar panel, nos ta bay pone, dus henter e parti di parkeo ta bay ta cubri cu solar panel. Anto esey ta yuda pa bia mes, pa su parti di sostenibilidad, nos ta bay go green. E ta yuda reduci nos carbon emission, anto plus e ta mustra tambe cu nos tambe ta care pa e medio ambiente. E proyecto ey, dus cual ta un proyecto nobo, ta planea pa tuma lugar den e di tres kwartaal y di cuater kwartaal di aña aki. Dus pa misa pa despues di zomer, hendenan por bay mira mas movecion trobe, unda un bes nos tin parkeerplaats nobo cu tur eseynan, nan ta bay mira tambe e parti, e cambio di solar panel cu ta bay cuminsa den construccion. Pa awoki e prijs di parkeo ta kedando mesun cos, nos no ta haciendo ningun cambio riba dje, pero di mes si cada bes bo ta bezig ta evalua tur bo tarifanan, esey nos ta haci cu tur tarifa. Anto momento cu mester tin ajuste mester tuma lugar, nos lo haci esey conforme e local cu mercado ta dicta na e momento ey.